kodi mkulakwa kunena kuti afoma mkulakwa kunena kuti afoma vice president tikatera kuti khanga tisina kula bwino mwalankhula bwino ndakula ndakula sopano nanga siujeni tile uja wapita tu basi zimene zijatsu ndi za ntchito tinazipeza tazisiya sumati ndi zako iyayi ndi muzolowera kuyima mkiu bwino kuli makiu iyayi ndipo atangolengeza kuti DPP yawina ndinayambira tu practice kumayenda opanda tinti uja ndiye sikuti zindivutanso iyayi inapanga practice kale in fact ukakhala kuti uli pa udindo umene ujawo uziyesesa kukhala moyo umene aliyense amakhala kuti zimene zikatha usapenge usavutike. Munadzikonzekeretsa nokha psychological and mental? Ine ndinadzikonzekeretsa podziwa kuti amene amasankha mtsogoleri ni Mulungu, komanso ngati suli mtsogoleri kapena president kapena vice president sikuti iweyo wasiya kukhala Malawi wofunika. Chifukwa nthawi zambiri timakhala maganzoti udindo watha nje basi ndizingokhala kumene kundikulakwisa chifukwa mavuto Malawi muno ndi ambiri sizingathe kuti president vice president nduna ndi ma MP akwanise kuchisa mavuto onse. Ineyo ndi former vice president pamene ndili kuthekera kuthandiza Malawi tithandize msalinde kuti asifasine vice president DPP atanena kuti mungatithandize mkozolola jeni kumina kaya ndi unduna kaya ndi advisor kaya ndi chani so pano ndi mukufunsa mafunso amene palibepo ine kwanga nkufunsa iyayi pakali pano pati yangane izi tiyaleke achipani cha DPP akhazikike ayendese boma amene akufunira. Vuto limakhalapo ndife anthu limati boma lachiwone likangobwera kumene unaliko kuyamba kuthawako kuthamangira ukuku ndio kumati kuthamangira ukathandize kuthamangira ndalama. Ine pamene ndili kuthekera kuthandiza Malawi olo ndisali mboma ndemu khala mdziko muno kapena mupita kunja paja muli ndanzano ambiri azungu iyayi kukuza ni chilungamo ndikhala Malawi muno komanso kunjako ndizipita ine kakunja besi khala konkuno besi konkuno faina mara ya kuti mapeza ntchito kaya ku Denmark kaya iya sono zimene zisanena panopo sanene pano Brian tinene kuti ineyo kuli konse mene ngapite siko kakhala mwina 1 month 1 week koma best yanga ndi Malawi kunoko usayiwale ndi chipani cha udiyaza chalibe mulandu pakati pano president wake ndineyo sindingachisiye komanso chimene analankhula Professor Brown Chimpamba kuti chimene ungachite chofunika kwambiri chachikulu chimene uchitira dziko lako. Mene ndafika pakali pano kupita kukakhala kunja ndikutaya nthawi. Ena amanena kuti was it necessary for you kuti mupikisane ndi chakwera? Ena amakhoza kuona ngati kuti mwina simunayamike inu mazimvetsa bwanji? Ena amaganiza kuti mwina it was not necessary for you kuti mpaka musinthane mawu kapena kumadzudzula boma la chakwera pamene inunso munali momwe. Kodi ndi madzudzula za kunyumba kwa chakwera ngati? Sizali kunyumba? Sizali kunyumba kwawo. Ndi madzudzula za mboma. Ukanakhala kuti ananditenga kuti mwana iwe ukuyenda misikamu ukuvutika bwera kunyumba kwanga kunoko ndiye ndikuwaukira umene ndi mwano. Koma iye ntchito imene magwira ndi ntchito imene wandilemba ndi Mulungu. Iwonso amagwira ntchito imene Mulungu wawalemba. Ndiye ine ndimayang'ana kuti bwana wathu wankulu ndani ndi Mulungu. Chifukwa chani? Tikuyang'anira anthu Malawi munomo akuvutika pa zifukwa izi ndidzudzule. Sikuti ni madana ndi achakwera, ni madana ndi zochitika mbomamo. Ndiye kumati kusayamika ndikuganiza kuti osayamika ndi anthu amene akulankhula zimenezo. Fanana kuyamika Mulungu kunena kuti apereka munthu amene angathe kudzudzula. How easy was it for you kuti mubwere kuno? Muone kuti you are comfortable? For me it is not a problem at all. Even if it were not DPP, maybe it was UDF, MCP, whatever party, I would have still have come. Because for me, I'm a Malawian, and all political parties are Malawian, and their overarching goal is to improve the welfare of Malawi. This time around, God has given it to Professor Mutharika. So I had to come, and this is only being Malawian. This is being patriotic. Why should I be fighting? Umalizira penipeni dziko lathu likhoza kutukuka mwakhala mboma mu 2 years. Mavuto athu kwenikweni ndi chani chimene chimatilepheretsa kuti titukuke? Ndakhala mu 5 years.
5 years. Chimene chimativuta Malawi Vice President 2 years. 1 year and some months. Okay. Vuto lalikulu kwambiri mdziko munomo njoti kuti tikapita mboma muja sitimayang'ana chimene tapitira. Timalumbirira kuti tikupitira kukathandiza anthu. Koma tikafika kuja timayang'ana zopano ngati kuti tafika pamalo pamene pajapo mwa mphamvu zathu, mwa ukaswiri wathu, ndiye kusamachita zinthu zimene zenera kumachitidwa. Not doing things right. That's where the problem is. Kusamva. Monga tikakhala ku opposition, mkamati zuzula timamva kwambiri nzeru. Tikalowa mboma muja, ambiri sitimamva. That's where the problem is. Doing things right will help Malawi improve. Simple. Do things right. Bas? Tikufunineni retirement yabwino if at all mukachita retire pamene ndikudzikwira ninu mudzitamanga ujeni. Yeah. Retirement as vice president. Kuma kwinako ipase moto. Ikwambiri. Madrama ngati madrama. Drama ya suri ningasiye. Drama tu zilingati munthu kuti ukuyenda bawo ukusewera mpira. Ndiye drama is part of me. Drama ndizipanga. Koma chachikulu ulo muli vice president simnasiya atu mapanga drama. Chachikulu pakali pano nchonena kuti ndiyang'ane mavuto a Malawi ndi ziti zimene ndingathe kuchita pothandiza Malawi kuti kuvutika kwawo kuchepe, pothandiza boma kuvutika kwawo kuchepe, komanso chipani changa cha Malawi cha audience ache alibe mulandu chisavutike chipitirire. You have served Malawi well, and we can only wish you the best, Honorable Michael Usi, kuyambira lero our former president of the Republic of Malawi. God bless you, Zikomo.